macam mana kita belajar tentang ray diagram dan juga dua equation untuk cari location dan juga karakteristik of the image. So sekarang kita akan tengok application yang kedua pula, okay, iaitu thin lenses. Okay, so what is thin lens? So thin lens is defined as a transparent material with two spherical refracting surfaces whose thickness is thin compared to the radii of curvature of the two refracting surfaces. Okay, so dia material lah, satu material di mana dia ada two spherical reflecting surfaces. Okay, kalau mirror yang macam sebelum ni, kalau mirror tu dia adalah reflecting. Kalau lens pula dia adalah refract. Refraction, pembiasan cahaya. Jadi maksudnya apa? Maksudnya cahaya tu dia boleh passes through. Kalau reflecting dia akan pantul semula. Kalau macam mirror tu dia akan pergi dekat dia punya surface, dia akan pantul balik. Tapi kalau kita punya lens, dia akan bila dia passes through lens, dia akan terbias. Ada dua jenis lens, which is convex lens dan juga concave lens. So apa perbezaan di antara dua ni? Yang pertama sekali dia punya shape lah. Bentuk dia kalau convex tu dia ada macam tu, bentuk dia macam tu. Dia punya permukaan dia dua-duanya melengkung keluar. Kalau concave dia melengkung ke dalam. So light rays that are parallel to the principal axis converges to the focus point after passing through the lens. So itu adalah convex lens, di mana dia bagi tahu di situ light ray yang parallel, lepas dia passes through lens, dia akan convert. Dia akan convert to the focus point. Convert to the focus point maksudnya dia punya cahaya tu akan berfokus kepada satu titik yang dipanggil focus point lah, F. Manakala untuk concave pula, light ray that are parallel to the principal axis diverges away from focus point after passing through the lens. Jadi untuk concave, dia punya function dia akan divert kan kita punya ray tu. Bila dia parallel, dia akan divert, dia akan pergi menjauhi kita punya fokus. Jadi fokus untuk convex adalah real dan fokus untuk concave lens adalah virtual. Apa yang dimaksudkan dengan real dan virtual? Saya rasa dah beritahu dah pada sesi lepas pada semalam, yang berbeza real dan virtual. So kalau untuk mirror, dia punya image tu kita katakan real apabila image kita terbentuk di hadapan. Kalau ni mirror, kalau kat depan ni front, ni back. Kalau kita punya image terbentuk dari sini, tu dia adalah real. Kalau dia terbentuk dekat belakang, dia adalah virtual. Tapi kita punya lens dia terbalik. Kalau kita punya image terbentuk dekat hadapan, ni depan, ni belakang. Kalau kita punya image terbentuk dekat hadapan lens, dia akan jadi real. Dia akan jadi virtual image dia. Manakala kalau kat belakang, dia akan jadi real image. Itu sebabnya fokus dekat belakang tu adalah real focus. Sebab image yang terbentuk dekat belakang juga adalah real image. So fokus untuk concave adalah di hadapan, which is kalau kat depan, image yang terbentuk adalah virtual image. Virtual image. Jadi line-line ni dia takkan ada dekat ni line. So sebabnya fokus ni, kalau kita tengok kan, dia buat dotted line. Dotted line tu maksudnya virtual line, di mana cahaya dia tak ada sini pun, dia tak akan berada dekat virtual punya space. Dia hanya berada dekat real space. Jadi disebabkan kita nak tahu daripada mana ataupun daripada mana datangnya ray ni, dia diverge daripada mana, mesti ada daripada satu point. So point tu adalah focus point yang berada di
virtual punya side of the lens. Okey, kemudian kita tengok term-term yang ada di dalam thin lenses. So, lebih kurang sama saja. Kita ada pole which is the center of the lens. Okay, pole is the center of the lens. So, kalau ini lens, the center, dia kat sini. Ini kita panggil pole. Okay, kemudian the center of curvature. Okay, kan dia dah bagi tahu apa tu? Kita punya lens adalah gabungan dua reflecting surface. Okay, dan dia punya reflecting surface tu adalah spherical punya bentuk. Jadi, kita punya macam contoh kalau convex ni kan. Okay, so dia asalnya macam tu lah. Bulatan lah, dia ada dua bulatan. So, satu macam tu, satu lagi macam tu bulatan dia. So, part ni dia datang daripada bulatan yang ni. Part ni datang daripada bulatan yang ni. Okay, jadi memandangkan dia tu adalah bulatan. So, mereka ada center of curvature which is center of the circle tu lah. Okay, cuma dekat sini point center ni kalau dalam mirror dia bagi C kan. Okay, C. Okay, center dia adalah C. Tapi untuk lens dia tak panggil C. Dia panggil 2F. Okay, iaitu dua kali fokus ataupun dua kali focal length. Okay, principal axis. Okay, line that passes through a center of curvature and pole. Okay, dah tahu rasanya. Principal axis yang tengah-tengah tu, line tengah-tengah tu. Kemudian kita ada radius of curvature which is the radius of the sphere. Okay, jarak dari 2F ke pole ataupun optical center. Okay, pole juga dinamakan optical center. Oh, benda yang sama lah. Okay, so itu dia punya terms. Kemudian kita pergi pula kepada ray diagram, macam mana image dihasilkan secara teori lah. Okay, secara teori macam manakah image boleh dihasilkan menggunakan lens. Okay, so kita akan lukis ray diagram. So macam juga mirror, kita ada 3 ray yang boleh kita lukis, yang boleh kita draw untuk bukan image. Yang pertama sekali, ray itu parallel to principal axis reflected through focus F at the back of the lens. Okay, jadi so daripada kepala objek ni, okay, yang pertama dia akan parallel. Dia parallel dengan ni lah, principal axis lah. Ini principal axis, parallel. Kemudian selepas lens dia akan converge. Converge ke mana? Converge ke F. Pergi ke F. Okay, macam tu. Yang kedua, ray yang kedua passes straight to optical center. Yang ni straight je terus ke optical center yang tengah-tengah lens tu. Okay, so lepas lens pun dia straight lagi. Dia teruskan lagi perjalanan dia. Macam tu. Dan yang terakhir sekali, ray yang ketiga, dia akan passes through F dahulu. Okay, F yang dekat belah real. Real tak? Belah depan lah, bukan real. Depan. Kemudian lepas lens dia akan pergi parallel dengan principal axis ni. Okay. Jadi titik pertemuan dia akan menghasilkan image untuk objek ini. Okey, jadi objek ni kalau kita tengok, dia punya image adalah, apa dia image dia? Characteristic of the image untuk yang ni. Real ke virtual? Real. Real. Dan lagi? Inverted. Inverted dan juga Diminish. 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 Okey. Itulah, inverted dan diminish tu rasanya tak ada masalah. Sama saja macam mirror, cuma real tu. Okay, real dan virtual tu dia terbalik dengan mirror ya. Kalau mirror, dekat depan real, dekat belakang virtual. Tapi untuk lens, dekat depan dia virtual, dekat belakang dia real. Image tu. Okay. Oh, dah ada kat sini ya. Real, inverted, diminish. Okay, sekarang kita tengok pula kalau kita letakkan di position-position yang berbeza. Okay, tadi kita letakkan kita punya objek jauh daripada 2F kan. Lagi besar, betul, lagi jauh daripada 2F. Kita dapat karakteristik yang sedemikian. Okay, real, inverted dan juga diminish. Okay, sekarang kita tengok pula kalau kita letakkan dekat
dua F. Betul-betul dekat dua F. Dua F ni center, center of the circle tu sepatutnya. Okey, jadi kalau itu kita akan dapat lukis macam biasa lah. Ray parallel, lepas tu dia passes through F. Satu lagi, ray passes through optical center. Jadi kita punya image berada di belakang. Jadi dia adalah real, dia terbalik, so dia inverted. Size dia sama. Okey, kalau kita letakkan kita punya objek dekat 2F, kita akan dapat image dekat 2F juga. Okey, so sama size dia. Kemudian kita letakkan pula objek kita di antara F dan 2F. Jadi bila kita letakkan di antara dua tu, kita akan dapat objek yang real. Okey, sebab dia berada di belakang belakang lens, inverted, dia terbalik dan dia semakin membesar, jadi dia magnified. Okey, kemudian kalau kita letakkan objek kita di F, okey, di focal point, apa yang jadi? Dua ray dia takkan bertemu. Okey, dia takkan bertemu, jadi kita akan cakap saja the image form at infinity. Kan dia sebenarnya bukanlah infinity sangat, cumanya dia terhasil di tempat yang sangat jauh lah. Jauh lah. Jauh compare tu jarak focus point. Contohnya kalau kita punya focus point ni, dia sebenarnya lens ni kecil je. Focus point dia pun selalunya jarak dia pun dalam cm saja. Okey, cm lebih kurang macam tu je. Okey, kalau kita letak kita punya objek dekat depan ni, so kita punya mungkin dia akan terhasil kat tempat yang jauh lah. Okay, tempat yang jauh. Okey, seterusnya kalau kita letakkan kita punya objek di hadapan F ataupun di antara F dan juga lens, apa yang berlaku? Kita punya image takkan terbentuk dekat belakang. Sebab apa? Ray ni, ray hijau dan ray merah ni, dia takkan bertemu dekat belakang lens. Jadi apa yang perlu kita nak buat? Kalau kita nak cari juga kita punya image, kita kena extrapolate kita punya line tu. Kita punya ray tu kita perlu extrapolate dekat hadapan. Okay, so bila kita extrapolate ke hadapan, kita kena buat dotted line lah. Dotted line ni maksudnya virtual line. Okay, virtual line. Kenapa dinamakan virtual line? Sebab line tu dia punya cahaya dia tak wujud pun. Dia tak boleh berada kat depan lah. Okay, jadi hasilnya kita akan dapat dua ray ni akan bertemu dekat hadapan. So bila dia kat depan, so dia punya image adalah virtual, dia upright dan juga dia magnified. Okay, itu untuk convex. Kita tengok pula concave. Okay, the ray diagram for a concave shown in figure 6.5 shows that for all position of the object O, the image is virtual, upright and diminished. Okay, so untuk concave senang sikit. Sebab apa? Dia punya pattern ataupun dia punya karakteristik hanya ada satu one kind of pattern saja, which is virtual, upright and diminished. Okay, wherever kita put kita punya objek, kita letak dekat sini ke, kita letak dekat sini ke, dekat mana-mana. Okay, masih kita akan dapat virtual, upright dan diminished. Okay, kalau tak percaya kita buat. Okay, kita cuba buat Okay, so saya ada principal axis tadi, saya lukis principal axis dulu. Kemudian saya lukis kita punya lens, concave lens. Kemudian kita akan label F. F dan tu F. Kita kena label dulu. Okey, kemudian saya letak kat depan F kan. Ini yang objek ni dekat belakang F. Okey, saya letak kat depan. Nak test tengok sama tak? Alright, jadi yang pertama sekali parallel. Okey, kemudian kan parallel dengan principal axis. Kemudian after lens dia akan divert. Okey, dia akan divert daripada mana? Daripada F dekat depan ni. Daripada sini. Okey, daripada sini. So satu lagi dia akan passes through optical center.
Dia pergi. So after lens pun dia akan straight je. Jadi kita akan dapat kita punya image dekat situ. See, masih lagi diminish, upright dan virtual. Okay. Walau macam mana, kat mana pun kita letak kita punya objek, untuk concave dia punya karakteristik masih lagi sama. Okay. Sekarang kita tengok pula thin lenses punya equation. Okay, ada dua equation yang kalau kita tengok sebiji macam mirror. Sebiji macam reflection. Dia ada dua equation yang sama. 1 over F equal to 1 over U plus 1 over V, dan juga M equal to HI over HO equal to negative V over U. Okay. Tak apa, dia punya equation sama tak apa. Yang penting sekali ni sign convention ni. Sign convention ni penting. Sebab apa? Sebab dia berbeza dengan mirror. Jangan tersilap. Okay. Jangan tersilap. Okay, so untuk yang pertama sekali, kalau sign convention untuk U, kalau objek itu real ataupun berada di hadapan reflecting surface, so U kita akan jadi positif. Okay. Kalau U kita negatif, maksudnya objek kita adalah virtual. Okay, dan objek kita berada at the back of the reflecting surface. Kemudian, image distance V, sekiranya kita punya V adalah positif, maksudnya kita punya image adalah real dan dia berada di opposite side of the object. Contoh kalau objek kita dekat sini, okay, objek kita kat sini, image kita dekat sini. So, ni depan, ni belakang kan. Okay, jadi kita punya image dekat opposite side of the object. Jadi, dia akan jadi real. Okay, kenapa saya cakap macam tu? Mesti opposite side, bukan depan belakang. Kadang-kadang dalam soalan ke dia saja lukis kita punya objek belah sini. So kalau kita dapat image belah sini, maksudnya dia masih real lah. Okay, dia masih real. Okay. So kita punya position tu kita tak boleh kira macam kalau kanan real, kiri virtual. Tak boleh kira macam tu. Okay, dia kena kira depan belakang. Okay, depan tu di mana objek itu berada. Kalau objek itu berada di belah kanan, ni kanan kan? So inilah dia punya front. Dia macam tu. Okay. Kemudian kalau V dia negatif, okay, V negatif maksudnya image tu adalah virtual. Okay, virtual object, virtual image maksudnya kita punya image berada di hadapan ataupun at the same side of the object. Kemudian focal length pula, kalau lens dia convex, positif F. Kalau concave lens, okay, F dia negatif. Dan last sekali untuk magnification, kalau image kita upright maksudnya positif M lah. Kalau kita dapat kira-kira kita dapat M dia positif. So maksudnya image yang terbentuk tu adalah upright image. Kalau negatif M maksudnya inverted image. Okay. Selain daripada M, kita boleh juga menggunakan HI. Okay, HI pun sama. Kalau HI kita positif, right. Kalau HI kita negatif, inverted. Okay. Kita tengok soalan. Jadi kita try buat contoh soalan ni. Okay, a person of height 1.75 meter is standing 2.5 meter in front of a camera in front. Focal length of the lens is 0.0739 meter. Okay, jadi 1.75 ni apa? Apa benda 1.75? HO. HO. Okay, 2.5 meter. U. U. Dan last sekali, focal length dia. Okay, F. Okay, soalan pertama, sketch a library diagram to show the formation of the
image. Jadi kita dah ada. Boleh tak? Senang tak kita nak lukis? Okay. Ingat kalau kita nak lukis ray diagram ni, first kali kita kena tahu kita punya F, kita kena tahu kita punya U. Tu je. Kita perlu tahu kita punya F dan U. Baru kita boleh buat kita punya ray diagram. Kalau kita tengok dekat sini, dia dah bagi dah U dan F. Jadi U dia 2.5 meter. Kita punya F 0.00739 meter. Okay. Kemudian kita akan lukislah. Line. Principal axis. Okay, kita punya lens tu kita nak buat apa ya? Convex ke concave? Convex. Okay, kita akan buat convex. Kenapa convex? Sebab F dia positif kan. Bagi F dia positif tu, mungkin sebab tu lah. Dia mungkin sebab tu. F dia positif, jadi kita akan buat convex. So, principal axis, kita buat dia punya lens. Alright. Label F. 2F. F, 2F. Sama tak? Okay, lebih kurang lah. Okey, kemudian kita nak lukis macam mana? Kita nak letak kat mana kita punya objek. Okey, kalau kita tengok lah, F 0.0739, U dia 2.5 meter. Okey, perbezaan jarak yang sangat-sangat jauh. Okey, kalau 0.0739 darab 2, baru kita dapat 0.014 lebih kurang lah kan. Itu kalau F dia 0.099, 2F dia barulah 0.0 something. Okey. U dia berapa ratus kali ganda lagi banyak kan. Okay, jadi macam mana kita nak buat? Kalau kita nak buat macam biasa, memang kita tak boleh nak lukis lah kita punya image dalam kita punya ray diagram ni sebab tak cukup scale. Okay, jadi sebenarnya dalam soalan ni kita kena assume yang disebabkan U ni terlalu jauh, kita akan assume dia datang dari infinity. Okay, datang dari dia punya objek berada di infinity, tempat yang jauh lah. Okay, infinity bukanlah infinity tu. Dia nak cakap yang infinity tu jauh. Okay, tempat yang jauh. Jadi kita akan lukis macam ni. Okay, satu kita akan lukis F lah, ray tu optical center. Okay, macam tu. Okay. Arrow mesti ada dua. Sebelum dan selepas mesti ada arrow kalau kita nak lukis. Dan satu lagi, kita tak boleh nak buat parallel sebab objek tu sangat jauh, kepala kita tak nampak. Kalau parallel tu untuk yang ada objek. Okay, yang ada kita nampak dia punya kepala arrow tu. Okay, so kalau tak ada kita akan lalu F dahulu. Okay, so kita punya ni akan buat, kita akan setkan dia parallel dengan yang sebelah tu. Bukan itu. Sampai situ, dia akan parallel. Lebih kurang macam tu lah. Jadi titik pertemuan dia akan jadi macam tu. Jadi sepatutnya lah, saya tak ikut scale lah. Sepatutnya jarak F dengan F depan dengan F belakang pun kena sama. Jadi sebabkan tak ikut scale, kita dapat macam tu. So sepatutnya, kalau objek yang daripada jauh ataupun daripada infinity, image dia akan terbentuk dekat focal point. Dekat focal point, focus point F tu. Okay. So kalau tak percaya, kita buktikan dengan, kalau tak percaya kita buktikan dengan calculation. Dalam B ni dia ada suruh kita cari determine the position of the image. Okay, determine the position of the image. Jadi kita ada U, kita ada F, boleh kita cari dia punya V. Okay, so 1 over F equal to 1 over U plus 1 over V.
equal to 1 over 2.5 plus 1 over V. So kita akan dapat V is equal to dapat lebih kurang 7.41 darab 10 kuasa negatif 3 meter. Kalau kita tengok, kalau kita compare image distance dengan focal length, 0.0739 sama dengan, ni sama dengan 7.39 darab 10 kuasa negatif 3. So kita tengok 7.39, 7.41. So dia lebih kurang lah. So dia nak menunjukkan, so kalau objek tu terlalu jauh, so dia punya image tu akan terbentuk dekat focus point. Akan terbentuk dekat focus point. So sebabnya kalau kamera, kalau pernah selalulah gunakan kamera, so kamera function apa? Function dia akan fokuskan gambar daripada luar tu, cahaya daripada luar tu, yang menangkap gambar tu dia masuk kepada dalam kamera. Ini kamera kan, kamera tu depan tu ada lens, lepas tu kat sini dia adalah dia punya focus point. Jadi cahaya yang masuk tu nanti dia akan berfokus semua dekat focus point. Jadi dekat sini lah dia akan ambil gambar yang apa yang dia nampak daripada luar tu. Tetapi dia punya gambar daripada luar, jarak daripada kamera dengan gambar yang dia nak tangkap tu mestilah jauh. Kalau awak perasan, kalau kita dekatkan kita punya kamera, kalau kita cuba dekatkan kita punya kamera sedekat-dekat yang mungkin dengan objek yang kita nak ambil gambar dia tu, dia tak boleh nak fokus. Sebab apa? Sebab gambar objek tu tak cukup jauh untuk dia fokus dekat focus point tu. Macam itulah cerita dia. Determine the position of the image and height. So height pula, kita cari kita punya height pula, kita akan gunakan equation HI over HO equal to negative V over U. HO 1.75, negative V 7.41 darab 10 kuasa negatif 3 bahagi dengan 2.5 meter. So HI is equal to dapat 5 point negatif. Negatif 5.19 darab 10 kuasa negatif 3 meter. Kenapa dia negatif? Siapa yang tahu kenapa dia negatif? Sebab dia inverted. Betul, sebab dia inverted. Sebab dia inverted. Jadi C. C dia tanya state the characteristic of the image. Jadi kita boleh tengok kita punya ray diagram pun boleh. Kalau kita nak tengok calculation pun boleh untuk tentukan kita punya characteristic of the image. So yang pertama sekali image kita adalah apa? Real. Real. Sebab kita punya image terbentuk dekat belakang lens. Itu kalau kita tengok ray diagram. Kalau kita nak tengok calculation, kita tengok V. Kita tengok V. So V dia kalau positif maksudnya dia real lah. Kemudian kita tengok pula inverted ataupun inverted ataupun upright. Jadi ray diagram dia terbalik. So inverted lah. Lepas tu nak confirmkan lagi, kita tengok pula dia punya HI negatif. Confirm dia inverted. Kalau dia macam salah satu dia tak kena, kalau ray diagram dia inverted tapi HI kita dapat positif, maksudnya salah satu dia mesti salah. Salah satu mesti salah. Dia mesti seiring lah, mesti sama-sama. Dan yang terakhir sekali, diminish ataupun magnified
kita boleh tengok dia punya, kita boleh compare lah HI dengan HO dia. Okay, division 1.95. Okay, so HI dia 5.19 darab 10 kuasa negatif 3. HO dia 1.75 meter. Jadi beza lah, HI dia sangat kecil. Jadi dia adalah di minus. Okay. Nombor 2. Soalan nombor 2. A thin convex lens is made of glass when an object is set up 10 cm from the lens. A virtual image 10 times its size is formed. Determine the focal length of the lens. Jadi dia bagi apa ni? Convex. So dia adalah convex lens. Object set up 10 cm from the lens. So 10 cm ni adalah dia punya kalau lagi. So 10 cm ni adalah U. The virtual image 10 times its size is formed. So image dia 10 kali ganda lagi besar daripada objek. Dia nak menunjukkan magnification lah. Okay. So macam mana nak proofkan dia? Kalau HO kita sama dengan HO, so HI kita 10 kali HO. Jadi kita punya magnification sama dengan HI bahagi HO. So 10 HO divided by HO, kita dapat 10. So M dia sama dengan 10. Okay, M kita ada 10, U kita ada 10 cm, kita nak cari F. So F ada satu formula je, 1 over F equal to 1 over U plus 1 over V. So U kita ada, V kita tak ada. Jadi kita perlu cari V dahulu. So M equal to negative V over U. Okay, negative V over U kita 10 cm, M kita 10. So V kita akan dapat negative 100 cm. Okay, satu lagi perkara yang saya nak cakap kat sini. Ini pun clue juga ni. A virtual image 10 times its size is formed. A virtual image 10 times its size is formed. So kalau virtual image, maksudnya dia mesti upright. Okay, virtual upright. Okay, virtual dengan upright. Jadi kalau upright, kita punya HI tu akan jadi positif lah. So tak ada masalah dalam kita punya calculation. Cuma yang jadi masalah kalau lah. Okay, kalau dia kata instead of a virtual image, dia kata a real image. A real image 10 times its size is formed. Kalau macam tu, kalau real image, HI kita kena jadi negatif. Maksud HI kita akan jadi negatif 10. So nanti magnification kita akan jadi negatif 10. Okay, faham penting. Tapi ini nasib baik, bukan nasib baik. Memang soalan dia kata virtual. Jadi virtual tu positif lah. Dia upright. So tak payahlah kita letak negatif. Okay, selamat. Okay, back to our questions. So kita nak cari focal length. So 1 over 10 cm plus 1 over negative 100. So F is equal to so kita akan dapat jawapan 11.11 cm. Okay, positif. So nak tahu, boleh tengok juga betul ke salah. Dia bagi tahu awal benda ni adalah convex lens. So bila awak kira-kira dapat F dia negatif, mesti salah. Sebab convex dia positif. So kalau dapat positif mungkin lega lah sikit. Kalau dalam exam bila awak rasa macam tu kan, kira-kira tu dapat negatif. Kira lah semula. Tengok apa yang salah. Okey, rasanya itu sahaja untuk chapter C.